mana tadi ya? Nah jadi Fatihah itu kayak itu Pak, wajib menjaga anunya apa? Bacaannya tuh wajib dijaga. Apabila diselingi dengan diam lama dengan maksud memutuskan bacaan atau zikirnya, maka itu berarti memutuskan tertib urutannya. Bila bacaan Fatihah tuh talalu lawas badiam, kada boleh ditarusakan, wajib mengulang mulai bismillah. Maliki yaumiddin. Diam. Apakah dihayal misalnya nih? Lawas, tapi niat mamagat, kada boleh disambung lagi, buliki mulai atas. Tapi kalau niat tapagatnya itu lantaran satu sebab, nah itu kada apa-apa. Selama tidak dipisah oleh zikir ajnabi. Zikir ajnabi itu misalnya nang kayak orang wahin. Ada orang wahin, cuma kebiasaan kita. Atau kitanya nawahin. Atau orang wahin kita mendoakan. Misalnya nih, Maliki yaumiddin. Hajis. Wahin, lalu kita berucap Alhamdulillah. Nah, itu batal Fatihahnya. Wajib dibuliki mulai atas. Kada boleh disambung lo kowe mbah Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tidak boleh. Karena itu zikir ajnabi. Nah, lain halnya zikir itu masih berkaitan dengan bacaan. Bacaan itu tidak ajnabi hukumnya dalam fikih. Itu boleh dibaca. Apabila diselingi maka itu berarti memutuskan tertib urutannya. Adapun apabila putusnya berkaitan dengan pelaksanaan sholat seperti mengucapkan amin atau bersujud karena si imam ayat sajadah atau menegur imam, maka itu tidak mengapa jika diselingi diam yang lama, atau dengan diam itu ia bermaksud memutus bacaan atau membaca zikir, berarti ia telah memutus mualat. Dan jika yang demikian itu berhubungan dengan sholat seperti membaca amin atau sujud karena bacaan imamnya atau menyambung bacaan imam yang terputus, maka tidak dihukumkan memutus mualat kayak itu. Misalnya nih misal orang tarawihan tuh kan biasanya imamnya capat bacaan. Atau misalnya pian itu dasar tipe orang yang membaca Fatihah galai. Ngerti lah galai? Lambat. Pian nih baca Fatihah lambat. Amun pian membaca Fatihah imbah imam tuntong amin, hanyar pian membaca Fatihah, biasanya pian tak tinggal ditinggalkan imam rukuk, ditinggalkan i'tidal, ditinggalkan sujud, tak tinggal karena pian lambat baca Fatihah. Maka orang seperti itu tuh alternatifnya baca Fatihahnya jangan menunggu imam selesai baca Fatihah. Tapi boleh membaca Fatihahnya, imam mulai baca Fatihah, kita umpat jom baca Fatihah, boleh. Atau misalnya imam separuh baca Fatihah, kita mulai baca Fatihah, boleh. Misal imam nih, Maliki yaumiddin, kita memulai Bismillahirrahmanirrahim. Di belakang kita jadi makmum, Alhamdulillahirabbil alamin. Babaya kita sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam baca waladdallin. Ujar imam, maka kita sebagai makmum umpat jom baca amin. Kita bacaan Fatihah kita hanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapi imam baca waladdallin, umpat aja juga amin. Bolehlah kita nyambung ihdinas siratal mustaqim, boleh. Imbah orang amin badarau, kita sambung lagi Fatihah kita ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim sampai habis. Jadi imam rukuk 4 rukuk. Paham lah pian? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Fardu-fardu salat berikutnya atau rukun-rukun salat: mengucapkan takbiratul ihram seraya mengucapkan Allahu Akbar, dan suara takbir harus terdengar oleh dirinya sendiri apabila telinganya sehat dan tidak terganggu oleh suara lain yang hiruk pikuk maupun kendala-kendala lainnya. Demikian pula setiap bacaan-bacaan yang bersifat rukun. Rukun salat berikutnya yaitu termasuk rukun qauli namanya. Rukun nang dibaca di muntung. Rukun nang dibaca di muntung ini syaratnya wajib terdengar oleh talinga kita selama talinga itu masih sehat. Berarti lamun talinganya kada sehat, entah apalah nama penyakitnya, entah itu tuli atau tutulian. Tuli berarti orang itu kada wajib lagi memperdengarkan suaranya karena memang kada dengar. Cuma nya tetap sembahyang karena orang tuli itu masih kawa sembahyang, ya lah, diberikan isyarat. Nah, nih kita ini pahaminya sembahyang. Cuma rukun nang dimuntong nya kada kawa lagi membaca. Kada kawa membaca, kada kawa dengar lagi tah. Atau misalnya talinganya itu waras tapi ada gangguan di sekitar, ada hiruk pikuk. Artinya ada gigir, bunyi riuh, bunyi yang mengganggu, misalnya bunyi mesin dumping sing nyaringan, atau misalnya sinso sing nyaringan, atau ada orang beparak tapi pakai knalpot blong. Apa kita sembahyang mangkat takbir knalpot blong lalu, nah itu kan ada gangguan namanya. Selama tidak ada gangguan, maka telinga kita ini wajib mendengar bacaan Allahu Akbar dari hamzah Allah sampai ro akbar, wajib didengar oleh telinga kita. Wajib. Bila kada mendengar berarti kada sah, selama tidak ada yang mengganggu atau selama telinganya tidak terganggu. Demikian pula bacaan-bacaan rukun nang lain, nang kayak Fatihah misalnya, nang kayak tahiyat, kayak salawat di dalam tahiyat. Nah itu tuh kainanya mahajatkan kepada talinga kita wajib mendengar. Bacaan takbiratul ihram itu tidak ada yang lain selain daripada Allahu Akbar. Lah kowe kena dulak Allahu Akbar ganti alhamdulillah juga ruweja. Alhamdulillah kada kawa, karena bacaan takbiratul ihram itu ya Allahu Akbar. Diputar balik kada kawa, ditambahi kada kawa. Lo kowe misalnya muar dah Allah di muka, andak akbar badahulu, Allah di belakang, kada kawa. Akbar Allah kada kawa, kada sah. Atau ditambahi hurufnya, ditambahi di antara huruf antara bacaan Allah lawan akbar ada huruf waw, Allahu Akbar, salah juga. Atau Allahu wa Akbar, salah juga. Pokoknya bila ada tambahannya salah tak. Ada nama nambahi di mukaan misalnya wow, wallahu akbar, salah juga. Atau misalnya memanjangkan hamzah Allah, salah juga. Allahu akbar, salah.
Allahu Akbar artinya Allah Maha Besar. Amun Allahu Akbar, apakah Allah Maha Besar? Jadi pertanyaan. Berarti kada yakin Tuhan Maha Besar. Nah, berdosa tak? Allahu Akbar, salah. Atau B-nya dipanjangkan, salah juga. Allahu Akbar, salah juga. Salah. Atau hamzahnya akbar dipanjangkan, salah juga. Allahu Akbar, salah juga. Atau huruf ba-nya diandaki tasydid, Allahu Akbar, salah juga. Jadi nang bujur Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jangan ho ekbar, lu buat Allahu Akbar aja. Salah juga ninta. Jadi bacaannya kada ada nang lain, dan bacaannya itu kada boleh ditatambahi dan kada boleh dirubah-rubah. Telinga kita wajib mendengar. Masalah kita mengangkat tangan ini hukumnya sunnah. Nang wajib itu cuma muntung membaca Allahu Akbar. Nah, itu takbiratul ihram. Salat fardu dilaksanakan dengan berdiri bagi yang mampu. Salat fardu bagi nang kawa berdiri maka wajib berdiri. Adapun salat sunnah walaupun mampu berdiri tetap hukumnya boleh berduduk. Taraweh sunnah ada, sunnah. Padahal kawai berdiri, tapi hendak sembahyang berduduk boleh. Tapi pahalanya kada sama lawan orang berdiri. Jangan hendak artinya menyamakan. Mun sama pahala berdiri dan berduduk baik berdudukan. Nyata santai sedikit. Jadi ingatakan toh pahala orang sembahyang berdiri lawan sembahyang berduduk kada sama. Amun sembahyang fardu bila inya mampu wajib orang tuh berdiri bila mampu. Tapi kalau sembahyang sunat, sekali lagi sembahyang sunat, qobliyah, ba'diyah, tarawih, duha, tahajud, witir, itu boleh hukumnya berduduk. Padahal kita nih mampu aja berdiri. Tapi hukumnya boleh berduduk. Itu sekedar tahu aja toh. Tapi perbandingannya pahala berdiri lawan pahala berduduk kada sama eta. Kada sama anunya pahalanya tah. Dang dolah mengirimi biniku dulu nah. Live streaming. Jadi malah jari bini di rumah ada tapi sawat, jadi malah jari lewat live streaming. Adapun sembahyang fardu tidak ada pilihan. Bila kawa berdiri pokoknya wajib berdiri, kada boleh berduduk selama masih kawa. Adapun bagi yang tidak mampu berdiri seperti orang yang pusing kepalanya di atas kapal, boleh dengan duduk, dengan bersandar ataupun dengan bertelantang, boleh. Alternatifnya ada. Bila kada kawa berdiri boleh berduduk. Misalnya orang ini minik, mun berdiri itu minik. Di sini tadi dicontohkan minik di kapal. Kada mutlak minik di kapal aja, minik karena garing kan. Iya juga, orang ini karena darah rendah misalnya. Darahnya nih 85 misalnya. Orang ini bila 90 bekunang-kunang. Tapi bila 85 kada kau berdiri bisa rabah. Berduduk sembahyangnya. Berduduk. Jangan dikarasi berdiri, agama itu kada pernah memberatkan kepada si pemeluknya. Dasar kita kada kawa, apa dikarasi. Agama itu kada nang mangangarasi itu kada. Kita benar kadang-kadang mempersulit dalam hal beragama. Agama itu mudah aja. Anak lalakian tuh disunnahkan akikah 2 ikong kambing. Mun dasar kada kawan apa? Saikong jeguroi kawa, saikong sumbalih ranai. Kainala sa ikongnya aja eta sarah
kaina pulang tidak apa-apa boleh mun berbicara boleh kayak itu nah. Bahkan lamun orang susah bener artinya dasar miskin bener nih tatap juga artinya ini hendak berakikah kan ada alternatif bagi orang yang sangat-sangat susah sangat-sangat miskin diperbolehkan inya berakikah pakai ayam jagau. Nah agama kita nyamannya agama tuh kadang ngalih kata nama ulah ngalih tuh kita rajin agama itu terlalu dipersulit ya nam baca manakib aja ndak bakal lahian baca manakib orang aja bilang manakib tuh anda kia kan kopi manis kopi pahit susu jasa ikong kopinya kada cukup ya amtung ini aja bisa kada kabul dalam hajat dede kayak itu bapak karena sarek jasa saman mun kopinya kada mudi lah ada orang kayak itu jangan dipersulit harus menyediakan wadah aja 41 macam umai lapahnya bang mencari mendasar kada ti 3 macam 4 macam jadi ya menggeser mengambil berkat ada tapi bamini-minik tapai jatah tinggal ya bisa kada mau datang sidin jar kayak saya saman orang gambut kah padahal tapai ta tinggal napa ada usah dipersulit nah kayak itu tuh bapak agama kita tuh tidak pernah mempersulit kepada pemeluknya makanya sebenarnya semakin kita itu memperdalam ilmu agama ternyata agama itu semakin mudah loh tapi tidak mempermudah maksudnya itu tidak dianggap mempermainkan kada kayak itu tapi mudah intinya tuh mudah kayak itu nah. Jadi bila kita kada kawa berdiri berduduk berdiri itu pun selama masih kawa bersandar aja jangan berdiri dulu jangan berduduk dulu bersandar ya sambil berpingkot sudah ada kawa hanya berduduk rasa kada kawa juga boleh kita beti lantang sembahyang tak menyebati lantang tuh kepala ditinggi sedikit anda kibantal nang ta tinggi sekira kepala kita tuh tak angkat sedikit batis bahunjur menghadap kiblat kayak orang mati masih di rumah tah nah sembahyangnya lagi nah Allahu Akbar sembahyangnya rukuk bayi syarat nah itu aja lagi dah nih pang dah nah unggut nah salam itu bang sembahyang berabah amun sembahyang berdiri lawan sembahyang berduduk nang wajib menghadap kiblat tetap dada nang wajib menghadap kiblat ini nang wajib menghadap kiblat tuh dada amun kepala nih kada wajib menghadap kiblat nya kepala bisa berkuling-kuling kena salam berputar kok kepala nama putar nih kepala kita jangan nama putar dada kada sah dada tak alih arah kiblat dada tuh jaga kiblat di sana tetap kujur kayak itu kada mau salam tuh dada bergerak ke situ udah mau salam itu nam bergerak gini nah Assalamualaikum warahmatullah Assalamualaikum warahmatullah ini berdiam kadang artinya bergerak warna awaknya Assalamualaikum warahmatullah berarti dada tak ke situ Assalamualaikum dada tak ke situ tak ke Eropa ada tak ke Makkah lagi nah, hati-hati itulah jadi berduduk lawan berdiri kiblat dada kita nang menghadap kiblat amunnya kita barabah nabi dam sudah bila barabah tuh lain dada lagi karena kita barabah posisinya sudah sampai itu pian sembahyang barabah tuh berarti parah tak nah, Allahu Akbar itu bang nah itu bang sampai kena ada nang kada kawa bergerak lagi tapi masih sadar muntung kawa bepandir awak kada kawa bergerak kepala kada kawa bergerak lagi satrok seikungan tapi muntung kawa bepandir tayamumi ako jeseden atau udui ako jeseden udui ya kan sidin sembahyang ya Allahu Akbar Allah ya Allah isyarat mata aja lagi nah sawat nang kayak itu tuh luar biasa orang tak kebanyakan nabila garing parai sembahyang ada lagi nang sembahyangnya 4 hari di rumah sakit 4 hari parai sembahyang tahu urusan 20 waktu tahu hutang betuntung sehat
olahraga jadi dokter, kada lapah-lapah olahraga sembahyang tuh dibayari. Itu pang olahraganya sudah. Kita lah kebanyakan bila garing lalu parai sembahyang. Nah lalu kita mati tak bawa hutang sembahyang. Nah lalu anak buah kita nih, nang mana tahu kita nih garing, kuitan tuh garing, tahu hutang sembahyang, hitungi bujur-bujur. Mbah artinya abah tuh dikuburakan. Langsung bayariakan sembahyang sidin. Boleh membayariakan sembahyang orang yang sudah mati. Nang hidup nang hidup ini boleh mengqadha'akan sembahyang orang yang sudah mati. Mun masih hidup kada kawa. Ulun nih kada sembahyang. Aku Ustaz Nasrullah kada usah sembahyang gini ikam je nyembahyang kanyamananmu ha. Ikam aja artinya nggawiakan aku bayarin ikam 30.000 sawaktu. Jadi sehari tah 200 bayar aja aku dah. Kada sembahyang lagi aku kanyamananmu ha. Kada kawan kita selama hayat masih di kandung badan, selama akal masih ada, pendengaran dan penglihatan masih ada, maka orang itu berkewajiban salat. Kada kawa nak mewakilkan orang lain kada kawa kanyamananmu muha. Aku berkirim aja. Ada orang sembahyang berkirim. Nah, telah jadi agama kita tuh mudah. Kada kawa berdiri, berduduk, kada kawa berduduk, boleh barabah. Habis dah, kada kawa lagi dah. Isyarat mata sudah jua artinya saraba macam. Barabah sudah jua. Itu mah hadang disumbahyang akan orang. Hadang itu je lagi. Nah, makanya sembahyanglah sebelum kamu disembahyangkan. Berjilbablah kamu, menutup auratlah kamu sebelum aurat kamu ditutup dengan kain kafan. Nah, ya tak. Jangan sampai kita jadi lelaki kada pernah masuk masjidnya cuma waktu kita meninggal dunia. Itu lelaki yang sangat rugi. Bibinian kayak itu jua, jangan sampai aurat diumbar di mana-mana, jangan sampai pian jadi orang rugi, aurat pian baru tertutup dengan kain kafan. Rugi. Selama hidup ayo tutup aurat, selama hidup ayo jaga salat. Nah, itu. Itu rukun sembahyang nang ketiga, nang keempat entah. Nang kelima membaca suratul Fatihah disertai dengan basmalah pada setiap rakaat kecuali rakaat yang masbuk atau tertinggal. Mun orang tertinggal tuh bisa Fatihah ditanggung imam, bisa eta. Amunnya kita sembahyang normal aja, baik sembahyang sorangan, sembahyang itu jadi imam ataupun kita jadi makmum, pendapat yang paling mu'tamad semuanya wajib membaca Fatihah. Menurut madhab Syafi'i, Fatihah itu dimulai dari bismillah. Walaupun madhab lain nantinya ada yang mengatakan bismillah itu bukan ayat, seperti pendapat Imam Malik atau pendapat imam yang lain. Kalau tidak salah Imam Ahmad bin Hambal mengatakan bismillah itu termasuk ayat tapi dibacanya begamat aja. Makanya di Arab Saudi itu ada orang berbismillah nyaring kayak wadah kita karena madhabnya lain. Abdurrahman Sudes tuh dengari aja bila sidin jadi imam, Allahu Akbar jasidin. Karena ada tuh nang begamat Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin jasidin. Langsung alhamdulillahnya nambah nyaring. Bismillahnya orang begamat karena mazhab nang dipakai orang di situ seperti itu. Adapun mazhab kita Syafi'i ngarannya bismillah wajib dibaca banyaring bila di dalam sembahyang nyaring. Makanya imam wadah kita baca bismillahnya nyaring. Bismillahirrahmanirrahim. Banyaring. Karena memang mazhab Syafi'i seperti itu. Memperhatikan atau memelihara huruf-hurufnya, makhrajnya, tasydid-tasydidnya, perubahan baris atau i'rab yang merubah makna,
dang lolah. Mana tadi? Jadi Fatihah itu wajib dipelihara huruf-hurufnya, makhrajnya, tasydidnya. Pokoknya mulai bismillah sampai waladhdallin itu wajib dijaga bujur-bujur. Juga tertib urutan seperti di dalam tasyahud. Fatihah itu kan berurutan loh kok, de boleh ta paling-paling. Lo kowe asa dulak de guru aja kakak itu ha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lo kowe dulak mau berubah haram. Jadi wajib nih kita nih membaca Fatihah itu dengan menjaga huruf-hurufnya. Nah makanya pian wajib benar kita nih belajar membujuri bacaan Fatihah. Fatihah barang nembujur. Amun masalah surah itu kan sunnah hukumnya. Membaca Quran itu memang wajib kita bertajwid sesuai nanti kehendaki Allah dan Rasulullah. Cuma Fatihah itu jangan kada. Fatihah itu jangan kada. Jangan sampai artinya Fatihah tapangkong-pangkong. Ngerti lah tapangkong-pangkong. Bahasa kami di Kaluapang tapangkong-pangkong. Membaca ha puang, tak baca pakai ha bakahak. Jorang tuh ha bakahak ngerti lah. Kha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sidin baca alhamdulillah. Salah lah. Salah. Atau misalnya huruf-huruf nang lain. Tak salah baca nih. Ihdinas siratal mustaqim jasiden. Salah. Siratal. Siratal. Jua kahandakan toknya talalu genal takazzo sirozol aja. Sirojol jadinya. Walad dalin. Walad do lain do. Amun ulun ini bacaan kadapang lah artinya baparagah bujur kadapang, cuma alhamdulillah waktu ijazah Al-Fatihah sakali aja dan dibujurkan oleh guru langsung diberi ijazah ta. Sampai waktu di pondok itu ulun ditunjuk menjagakan santri-santri lain bacaan Fatihahnya. Ya walaupun bacaan seorang ini kada bujur juga 100% kayak itu nah. Kadang kayak orang ahli juga tuh cuman kawah aja dianggap bujur walaupun kada bujur benar kayak itu nah. Alhamdulillah tah. Makanya lamunnya orang tuh lah fasih baca Quran, lancar baca Quran, tak baca mendengar orang bacaan kada fasih sakit telinganya, lapahnya aja nyondengar ngene. Han. Jadi guru kami bahari tah papasan. Ikam jasidin ngatakanlah aja.
Bila ikam jadi tuan guru, Quran jangan uhu, jasiden. Bila ikam jadi tuan guru, Quran jangan uhu. Kenapa? Ikam tuh jasiden baca ramah, ikam baca kitab, ikam kena jasiden otomatis disuruh orang jadi imam, ngarannya tuan guru pang. Mahotbah kena ikam, Jumat jadi imam. Jangan uhu bacaan, lancar-lancar, bujur-bujur, paseh-paseh. Makanya ulun bahari gair tampil nih mun bacaan kada bujur. Tampil jadi imam gair bila kada bujur. Makanya minta jaga akan wan guru. Kikira adakah salah, luputkah tajwidnya? Betul belajar nih tak. Kada nang asal cungol aja pang. Nah itu pang guru aja aku tuh jadi kada wani tampil jar di kampung tuh jar. Jurang di kampung tuh adalah lagi naharat pada pian. Dede lagi pang jah. Nah, mun dede lagi tampil lah. Berarti kada bersumbayangan lah di kampung. Seorang nang ala kadarnya kada tampil. Ini maksudnya tuh mun ada mutiara bapak pakai tambaga. Mu ada emas mah apa pakai tambaga kan gitu bahasanya. Mun emas dasar kadada paksa tambaga. Ya itu orang. Nah, kita tuh kan bisa-bisa kita mangaca kayak itu mangaca. Jangan nih di hadapan emas awak nang perak beparagah, awak nang tambaga beparagah, luput nang itu. Kasihan ya lah kita melihat raja nang di belakang banyak nang paseh, timbul nang kada paseh nih maju. Dasar tasaddur orang nih, tasaddur fil majalis, kahahandakan tampil. Nang paseh ada di belakang, mengunyur masuk, mengelunyur masuk ke Pak Imaman istau ya, istau subuh bakom. Bacaan jaga bang paseh. Nah, tak. Menulun tola ulun melihat di masjid tuh ulun melihat ada imamnya nih, imam tunggu di situ, maka qori orangnya tahfiz Quran pulang, hafiz Quran 30 juz. Benerannya ya awak di belakang, bapak maju inya berhak jadi imam, inya nam berhak bapak behihimat maju. Mau kayak di Arab Saudi itu pemerintah langsung nama lantik masjid nang menjadi nang diurusi oleh negara. Nah itu Masjidil Haramun Masjid Nabawi tak langsung negara nang turun tangan. Imam-imamnya diurusi oleh negara, hatib-hatibnya kayak itu. Wadah kita kan ada negara nang sampai menunjuk imam Masjid Al-Fatah si Ano ada yo wadah kita. Udah kita bareng siapa nak ada untuk nama maju. Oh, Pak Ceng, sabar Ceng. Pak Bah Muhammad kucing. Mun di rumah tuh dengar kucing kayak itu lakas saja tak disimbur lagi. Jarang tuh hari bisa menjangkit ya. Bila kucing bakal lahe lambat malarai, lambat mahalat. Ya nang dua laki bini bisa bakal lahe juga tak. Gara-gara kucing bang, gara-gara kucing bakarat anak tak bangun. Mau kayaknya laki minek kepala belik begawi guru nom muyak mana mau muyak jadinya bini aku kan lapah bemamai jadinya gara-gara kucing aja tak kada gara-gara sebotol minuman tah gara-gara kucingnya bamuk. Jadi wajib lah menjaga huruf-hurufnya, makhrajnya, tasydidnya, i'rabnya, perubahannya, baris-barisnya tuh wajib tak. Ini ada orang menyambung salah baris atau kada bisa menyambung nah luput juga. Maliki yaumiddin iya. Kenapa makan nak barisnya? Itu ni Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaito mawasal ngarannya. Ada nang kada bisa mawasal bacanya barataan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mi alham. Orang hamzahnya ninto wasal jadi milham.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Nah, itu orang menyambung. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ini kade iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jesiden. Dinas. Nah, Bapak katakan betul orang. Karena itu wasal hamzahnya. Nah, makanya belajar. Amun membaca Maliki Yaumiddin, nah itu yang masyhur memang ma-nya itu panjang. Maliki Yaumiddin, mat tabi'i 2 harokat. Maliki Yaumiddin. Tapi kesebahagian pembacaan yang lain, ma-nya itu dibaca pendek. Maliki Yaumiddin. Jadi jar Habib Ali sahibul maulid itu sidin bila jadi imam ataupun sidin sembahyang sorangan, sidin itu membaca ayatnya bila di rakaat pertama Fatihahnya ma-nya panjang. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin, panjang rakaat pertama. Tapi karena bila sidin baca Fatihah di rakaat kedua jar ma-nya tuh handap. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin, ma-nya tuh handap. Maliki Yaumiddin. Sisanya biasa dua nang sebuting tuh aja, nang 2 buting pembacaan. Ada Maliki Yaumiddin atau Maliki Yaumiddin. Boleh dibaca 2 aja saja. Biasa itu diamalkan oleh guru kita seperti itu saja. Jadi kalau sidin sembahyang, guru kita tuh biasanya rakaat pertama Maliki Yaumiddin tuh ma-nya panjang. Bila di rakaat kedua Maliki Yaumiddin ma-nya handap. Biasa sidin kayak itu. Nah, sisanya tuh belajar lagi membaca tah, belajar. Makanya amun di majelis senang kayak ini kada kawapang menjaga tunggal ikungan. Membaca badarau, bujur berataan. Membadarau. Didengar asakan naik bedarau bang, coba sekong maju pasti itu ada nang tapaluh liir tuh bang, ada nang kada wani seumur hidup dua nih. Ayo guru ikam pulang giliran kada aja supan sampai mati supan. Masa nuntut ilmu supan bapak? Nang supan tuh bermaksiat, nang supan itu menentang Allah. Amunnya artinya supan minta jaga akan Fatihah luput bapak supan. Udah boleh supan untuk kebaikan tuh udah boleh supan. Masih git nih kada ada duitnya misalnya bapak dah helan orang-orang sugih hakon kapian umpan nyumbang tuh di masjid kami. Jangan supan kada ada duit masjid. Nang supan itu minta gasan saurang itu supan. Dikit-dikit minta lawan orang, di rokok minta lawan orang, di warung minta bayar ya kan lawan orang tuh nambah di supan. Namun minta akan gasan masjid, minta akan gasan pondok, itu jangan supan, itu karena agama ngarannya. Karena agama. Kada dapang kita artinya nang badataan sugih itu kada ada. Orang bisi pondok badataan sugih ada. Kadang orang mau ulah pondok tuh banyak bisi hutang tau lah. Minek kepala mikirakan bisi pondok. Nang kada bisi pondok nih kadang-kadang minek. Apa? Minek kayak juga mikirakan macam-macam Nah dipikirakan tuh gasan dakwah tuh kada berataan mulus. Dakwah tuh kada berataan mulus. Duit gasan misi bensin, misi maka pertama pulang. Talarang bayarannya han. Belum lagi diranjah hurang pulang. Siang tadi ranjah hurang pulang motor tahu lah. Nah, katanya nyamanan. Hanya rame mbah ranjah hurang beberapa bulan nang lalu pacah kaca. Siang tadi ranjah hurang pulang, tuh penyok bimper. Masuk bingkel pulang isok. Hanya rari dahulunya baik berapa juta habis toh. Ada kawai sok bocor, saraba macamnya ngaran motor berjalan taros. Itu macam-macam diganti itu gin belakang kaki-kakinya belum diservis lagi. Orang pulang maranja hari ini. Ayo papa Bila aku kada mayu duit bapak dah hewan pian. Tahu aku juga udah mayu duit na tambah iya kan buhan al-fatahah. Dah tahu
Esok atarai ke bingkel dulu penyok pulang tuh nah ranjah orang tadi sian game sian mobil wah sama aku jual tuh bang saya memailan mobil tuh aja nih kamu nih orang karena ranjah taros kada sawat sebulan nang lalu diunduri tukang bija tak undur naik jembatan penyok bimper muka. Iya menjuran nang ini belakang pulang diranjah orang pakai sepeda motor tadi. Sampai nang ban sirap gugur diranjah orang tadi tak. Asam muyak aku motor aja gam harus diranjah orang baik kuatar ke Toyota situ sangat kali rana. Atau ngarannya musibah membawa berkah. Yang mobilnya rancak ranjah orang jual banyak mobil. Tapi mah nyari ini duitnya tak pakai masih. Kecuali pian hakon berkumpulan no karakan. Ayo aku matar esok. Kira guru aja mobil pian tuh 200 payo aja pang aja. Ambil nang bebuka bungkus han. Muka bungkus artinya 400-500 hen. Tapi pian kumpulan ayo aku terima mun maksa. Tapi kadeh beri supan. Bapak tuan guru nukar mobil minta tambahi anak murid. Tiadaan. Tapi mau murid nang paham mau aja bang bayar ya. Itu begaya lah ada daya jangan dianggap nih tuh. Kadang ada berharap nah itu ada sorangan bagaimana teh. Mana kisahnya tadi ya? Sampai mana kisahnya tadi? Sampai bimber penyok. Ada dat. Mana tadi ya? Nah jadi Fatihah tuh kayak itu Pak, wajib menjaga anunya apa? Bacaannya tuh wajib dijaga. Apabila diselingi dengan diam lama dengan maksud memutuskan bacaan atau zikirnya, maka itu berarti memutuskan tertib urutannya. Bila bacaan Fatihah tuh terlalu lawas berdiam, kada boleh ditarusakan, wajib mengulang mulai bismillah. Maliki yaumiddin. Diam. Apakah dihayal misalnya lawas tapi niat mamagat, kada boleh disambung lagi, buliki mulai atas. Tapi kalau niat tapagatnya itu lantaran satu sebab, nah itu kada apa-apa. Selama tidak dipisah oleh zikir ajnabi. Zikir ajnabi itu misalnya nang kayak orang wahin. Ada orang wahin, cuma kebiasaan kita. Atau kitanya nawahin. Atau orang wahin kita mendoakan. Misalnya Maliki yaumiddin. Hajis. Wahin, lalu kita berucap Alhamdulillah. Nah, itu batal Fatihahnya. Wajib dibuliki mulai atas. Kada boleh disambung lo kowe mbah Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kada boleh. Karena itu zikir ajnabi. Nah, lain halnya zikir itu masih berkaitan dengan bacaan. Bacaan itu tidak ajnabi hukumnya dalam fikih. Itu boleh dibaca. Apabila diselingi maka itu berarti memutuskan tertib urutannya. Adapun apabila putusnya berkaitan dengan pelaksanaan sholat seperti mengucapkan amin atau bersujud karena si imam ayat sajadah atau menegur imam, maka itu tidak mengapa jika diselingi diam yang lama, atau dengan diam itu ia bermaksud memutus bacaan, atau membaca zikir berarti ia telah memutus mualat. Dan jika yang demikian itu berhubungan dengan sholat seperti membaca amin atau sujud karena bacaan imamnya atau menyambung bacaan imam yang terputus, maka tidak dihukumkan memutus mualat. Kayak itu. Misalnya ini misal orang tarawihan tuh kan biasanya imamnya capat bacaan. Atau misalnya pian itu dasar tipe orang yang membaca Fatihah galai. Ngerti lah galai? Lambat.
Pian nih baca Fatihah lambat. Amun pian membaca Fatihah imbah imam tuntong amin, hanyar pian membaca Fatihah, biasanya pian tak tinggal. Tak tinggal ditinggalkan imam rukuk, ditinggalkan i'tidal, ditinggalkan sujud, tak tinggal karena pian lambat baca Fatihah. Maka orang seperti itu tuh alternatifnya baca Fatihahnya jangan menunggu imam selesai baca Fatihah. Tapi boleh membaca Fatihahnya imam mulai baca Fatihah, kita umpat jom baca Fatihah, boleh. Atau misalnya imam separuh baca Fatihah, kita mulai baca Fatihah, boleh. Misal imam nih Maliki yaumiddin, kita memulai Bismillahirrahmanirrahim, di belakang kita jadi makmum Alhamdulillahirabbil alamin. Babaya kita sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam baca waladdallin, ujar imam, maka kita sebagai makmum umpat jum baca amin. Kita bacaan Fatihah kita hanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapi imam baca waladdallin, umpat aja juga amin. Bolehlah kita nyambung ihdinas siratal mustaqim, boleh. Imbah orang amin bedarau, kita sambung lagi Fatihah kita ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim sampai habis. Jadi imam rukuk 4 rukuk. Paham lah pian? Orang lambat baca Fatihah tuh kayak itu solusinya. Karena rukun qauli itu boleh aja berdahulu pada imam. Nang kayak Fatihah. Lain mah angkat takbir berdahulu pada imam udah boleh juga. Maksudnya nih nang kayak Fatihah tadahulu pada imam, dah apa? Tahiyat bacaannya tadahulu pada imam. Kenapa Pak? Imamnya tagalai baca tahiyat, kita sudah imam hanya assalamualaikum ayuhan nabi, kita sudah sholawat. Kenapa Pak? Lo kopang kada sah artinya mendahului imam, kada awanin toh. Nang kada boleh menyelip imam tuh kan gawian fi'li, rukuk kada boleh mendahului imam, i'tidal sujud kada boleh. Nang kayak itu. Paham lah? Paham enggak? Jangan binang aja. Paham? Paham ibu bujur tak? Nah, nang kayak kita membaca amin itu tadi, itu bukan zikir ajnabi. Itu zikir yang memang ada kaitannya dengan salat. Jadi kan apa mahalat Fatihah kita. Nah, lain kayak orang wahin tadi. Hacis wahin alhamdulillah. Seorang baca Maliki yaumiddin lalu wahin baca alhamdulillah, kada boleh menyambung iyyaka na'budu, harus babulik mulai bismillah kayak itu. Nah, kayaknya hati-hati itu dalam baca Fatihah tak. Amunnya batuk-batuk pang guru, boleh aja lah rahatan baca Fatihah tuh badehem-dehem. Rakungan kada nyaman, boleh karena itu rukun. Badehem-dehem rahatan bacaan Fatihah tuh kada apa-apa. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Masih kada nyaman, bujurakan sambil. Itu. Nya wajib pan itu ada apa-apa badehem-dehem. Nah. Berkaitan dengan tata tertibnya dan memelihara susunan tertib bacaan. Apabila ada keraguan pada suatu kata atau huruf atau satu ayat sebelum selesai, tidak setelah selesai bacaan, atau ragu apakah sudah membaca atau belum, maka wajib diulang. Maka wajib mengulangnya kembali dari awal bacaan. Ragu-ragu nih, imam nih ayat panjang. Lalu kita nih, sudahkah aku baca Fatihah belum kah? Jadi makmum, sudahkah baca Fatihah belum? Asa belum, buliki baca Fatihah biasa. Begitu juga seperti hukum bacaan Al-Fatihah seluruh rukun-rukun yang lain. Juga dilarang atau diharamkan berhenti sebentar atau ringan pada bacaan antara kata sin dengan ta pada kata nasta'in. Bamandak di situ udah boleh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasnya bamandak, nasta'in. Udah boleh gitu, langsung aja nasta'in. Kadang nas
Tain, udah boleh gitu. Lo kok aja sih din sawat menarik hinak dulu di nastain lo udah boleh ente. Makanya membaca ayat tuh bila hinak kita kada sampai, sampaikan di mana kita sampai, boleh ke kayak itu. Mencuntan aja kada boleh itulah, mencuntan napasnya adalah kok orang naharat mencuntan napas. Udah boleh, apalagi nampak berhinak rahat membaca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu merampok ngarannya. Kada mencuntan lagi. Mau kada tahan hinak memendak kayak itu orang jangan dikarasi. Ini mengarasi lagu. Mengarasi lagu hinak kada tahan lalu hampir jadi mikrofon pulang ketahuan orang sampai nang maringek nang kayak itu bunyinya ada nang kayak hayam nak mati ya model kayak itu janganlah jangan atau dengan sengaja menambahkan tasydid yang ringan pada huruf yang tidak bertasydid di mana aja toh ditatambahi huruf Fatihah toh udah boleh. Juga dengan ayat-ayat Al-Quran lainnya yang berkaitan dengan zikir dan doa atau sekedar berhenti sebentar dari ayat-ayat Al-Quran lainnya dengan sebab membaca zikir atau berdoa kemudian berhenti sebentar yang sama kadarnya. Intinya Fatihah itu jaga bujur-bujur, jaga baik-baik, hurufnya minta jaga akan supaya kana beradaan. Minta jaga akan itu kewajiban pian lah. Ulun hanya memadahi nah pian hendak minta jagakan Fatihah tasarah lawan siapa? Di kampung tuh ada yang paseh minta jagakan ke situ. Terlebih khusus lagi bagi orang-orang yang di kampung tuh jadi imam, bisa dipalar memimpin tahlil, bisa dipalar memimpin kifayah, manalkin orang mati, apalagi jadi tuan guru, paseh-paseh bebacaan. Jangan kita kada paseh supan lawan orang, supan lawan anak murid. Kadang-kadang anak murid paseh, kita kada paseh meri supan. Baca Quran panjang handapnya kada tahu. Banyak kayak orang baca Quran tapuntal, baca wal asri aja tapuntal. Wal asri wal asyri isdin. Innal insana lapil khusrin. Napa maka menambahi? Kada boleh menambahi. Makanya baca Quran itu itihi bujur-bujur hurufnya. Amun kada bisa belajar, tidak ada kata terlambat untuk belajar. Orang tuha kah? Ayo belajar. Ulun pernah bisi murid umur parak 50, ulun ajari mulai abata sajaha. Sidin kada bisa ngaji ke Pak? Lajari ulun ustatai. Nggih, ulun. Datangi ke rumah ulun dahakon nanti ke rumah pian. Datangi ke rumah ulun, datangi sidin. Bila sidin kana bagawi siang, malam sidin datang. Bila sidin kana bagawi malam, siang sidin datang. Kayak itu Pang, menyesuaikan jadwal sidin lawan jadwal ulun. Bahari ulun kada kemana-mana, di rumah aja. Datang orang mengaji, parak 50 umur sidin, mulai abata saja ha. Di ulun kada supan lapian Pak, belajar mun ulun. Kada aja sidin. Aku hendak bisa. Aku supan, anak-anakku bisa aja sidin baca Quran. Bahkan anakku ada nah hafal Quran sejus 2 juz. Aku kada bisa. Aku belajar lawan anakku asa kayak apa kayak itu guru aja, sangaleh. Baik belajar lawan pian. Ayo aja orang. Nah, malaran digaji sidin rajin bahari. Karena bila sidin datang bawakan sidin napa-napa ke rumah kayak tanah. Sampai sidin bisa baca Quran ulun lajari. Mbah nu ulun mamai bila sidin kada dapat. Da tahu guru berhak apa ada tahu orang tuha meluput kayak apa. Kayak ini ulun bacanya nang bujur tuh kayak ini. Wah, eta. Lah jadi tidak ada kata terlambat untuk belajar Al-Quran, apalagi nang di kampung jadi imam sara pemacam tak ngatakan telah gen sini dulu nah adakah nang ditakunakan paham aja paham insyaallah sekali pertemuan lagi bulan Rajab dan itu mungkin terakhir penutupan karena Sya'ban ulun sudah tolak umroh insyaallah Sya'ban Ramadan umroh insyaallah. Berilah minta ridho minta halal insyaallah kita sambung bulan akan datang dan kita beratan panjang umur sehat nafiat qabul hajat hidup berberkat terhindar daripada berbagai macam bala ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، واجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين، ومن الدعاة المخلصين، ومن الأولياء المستورين، ومن المتكلمين بلغة سيد المرسلين، ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.